Ya tabi bala peninga meri tabi basa ngagai kita ti mending ke tampung cherita Buyu Nyaru ke sekali tu ti dikarang Gerinang Jali ba tusun ti ketiga tusun ke penudi tu menyadi. Au baka selama mega aku menyadi ba tusun ke penudi tu aku enggai enda meri besai terima kasih ngagai bala kita ke semampai enggau aku ba tiap iti tusun cherita enda milih nya cherita nama ti ditusi aku deh. Au dikeluarka nengah channel Penyurai Rindang tu. Sigi baka aku menyadi enda tentu ka ngerindang diri ne ba tiap pun tusun. Au nyadi ba tusun kedua nya tadi aku ngeleka ka cherita Buyu Nyaru tu ba senentang Buyu Nyaru ke nguing ngagai tunga belakang iya da menyadi pengudah ke meda simba nya ke nyerauh madah ke bisi orang deka mantap seduai iya ari belakang Buyu nya tadi. Buyu nyaru nya deh. Au bedau sempat duku ilang ke dibiau janggi nya tadi terengkah mantap iya. Dia ngumba endar ga perut buntas buyu nyaru nya ngenyikal kediri ka menyadi. Iya nya tadi lalu nendang jari tudah janggi ke megai duku ilang ngena kaki iya. Aa nama deh duku ilang nya pan adeng ketik tepelanting tebeleka ari jari janggi ke bukai. Amat berasai amai kenu ku pemedis jari janggi menyadi. Bekau ke udah kena sipak buyu nyaru nya. Berasai amat nyau tepenat. Meda janggi nya nadai agi beduku deh dia buyu nyaru nya pen ada lalu nyintak duku ilang iya sereta dibiau dipantak iya ngagai tunga janggi. Janggi pa lalu ngkechit mimit nyilat nyeliah ke duku ilang nya tadi deh lalu ngemasuk ke singkang kaki kiba iya. Sereta maya nya mega, iya nya tadi ada ngasurka kaki kanan iya nendang jari buyu nyaru nya. Ke benung megai duku nya mega. Peda duku ilang nya pen tepelanting tebeleka ari jari buyu nyaru. Meda duku ilang pangan diri sama bela udah tebeleka ari jari. Aaa nama deh seduai iya pen sama betangkap libat ngena jari. Nyepi diri enda ulih talah ke pangan. Seduai iya pan sama bela mantai ke bungai kuntau diri empu menyadi entah enda meh nemu bungai nombor berapa kini. Tudah Simba ke ngemata ke seduai dua nya ke perinsah bejamah baka nya. Nyau bebengit deh inya tadi tebelenga lebuh ke merati merati ke dua iku lelaki ke bejamah nya. Tak tubuh dua laki iya janggi ke sama sebaka. Au enda ditemu iya agi menyadi ni bagi janggi iya ke amat lalu ni bagi iya ke buyu nyaru. Lebuh ke bebuka ke bungai kuntau peda sama ga bungai au. Libat ngena jari pen sama ga bela ngering nya ngelaban pangan. Peda utai kenu ku ba dalam langkau umai nya amat tena nemu agi menyadi. Begerancha aja temera degasak kedua iku janggi ke berinsah sama enda talah ke pangan diri. Simba tu tadi nyau nyabak nyadi takut. Ngenangi ke laki iya janggi ke amat nya tadi enggai ke alah deh menyadi lesi ketegal berinsah bejamah ngemalat nya deh. Laban ke tudah tuai ke nyau ari tadi enda nemu ni bagi laki diri agi. Pengelama udah ke idup, tu meh keterubah baru iya meda orang ke sebaka gamal. Udah ga nya tadi menyadi laki iya empu ke sama sebaka nya tadi. Au pengering pen lebih kurang ka mukut seduai dua nya tadi. Peda sama bela mukut nepis pen sama mega ulih nepis. Pengujung iya ke sekali tu seduai iya sama bela. Mega ngasulka jari diri nguji mukut enggau naka iya pemalat penapat ngagai tubuh pangan. Udah ke sertai sama bela kena ulih bukut, peda kenu ku seduai iya nya tadi pen nyau baka gamal wi dibelah benung dibila kitai dua ne. Sama bela telentang lakar-lakar. Siku telentang ke kanan lalu siku mega telentang ke kiba. Au bekau ke sama ulih mukut pangan diri ne. Seduai nya pen ngereduas sama angkat baru ka ari telentang nya tadi deka nyambung. Dinga siku ari seduai iya pen lalu nanya pangan diri. Sapa nuan berani amai nyaru nyadi aku? Pia ku Janggi sepiak kanan. Aku Janggi. Nama nuan berani amai deka ngerampas bini aku? Ku Janggi sepiak kiba. Baka ni aku enda ngambi iya? Iya bini aku ga. Nuan nya ke Buyu Nyaru. Ku Janggi sepiak kanan. Nuan nya ke nyaru nyadi aku. Sampah Buyu Nyaru nuan nya. Ku Janggi sepiak kiba ga. Aku ari tadi berati ku ulah nuan ke nyaru. Nyaru nyadi aku. Bangkai buyu nyaru nuan nya. Ku Janggi sepiak kanan baru ga. Aku Janggi. Nuan nya ke buyu nyaru. Ngachau bini aku. Ku Janggi sepiak kiba. Sapa menang empu bini? Ku Sangking jaku iya baru. Tau meh sapa tulah alah. Ku Janggi sepiak kanan nimbal. Tudah Simba nyau bebengap meh menyadi malik siku-siku ngagai dua iku laki iya Janggi ke benung beperak-perak enggau pangan diri deh berebut ke iya. Nya ngasuh balat agi munyi nyawa iya inggar nyabak laban naka iya penakut neh enda nemu baka ni ke pengudah nya legi. Udah Kamis bejaku nya tadi seduai dua nya pan berengkah ga perinsah bejamah baru enggau pangan diri. Gamal pendiau langkau enda nemu agi menyadi. Ni nya ke berenyang pia nyau kai kayak au digasak seduai iya. Laban ke langkau umai nya besai sereta tegap meh menyadi. Enti enda pia bisi hari tumbang rebah ke tanah. Au beberekuh meh bibat meh seduai dua nya tadi menyadi. Enggau nangka iya peneka tulang diri. Nyau ke leju-leju peda kenu ku siku antara janggi nya tadi. Pan nyau udah lemi tulang, kelalu lelak kelalu ika udah bekau ke bendar dibai bejamah. Nya alai janggi ke siku ke kering agi mimit nya tadi menyadi pan lalu merekuh ke siku ke janggi ke lemi tulang nya sereta dempas iya ke kering agi nya tadi ba atas gelega langkau. Nya meh tudah janggi ke lemi tulang nya tadi pan lalu tegali enda jauh ari tisi dinding. Meda janggi ke lemi nya udah tegali, dia da janggi iya ke ngempas nya tadi lalu nepan ari atas janggi ke udah gali nya. Jari iya dua piak tekanchin iya nyekak rekung janggi ke tegali nya tadi. Tudah janggi ke ari baruh ke benung dicekak iya nya. Sepi iya amat tak nyau asai deka pansut deka mata iya. Mua nyau berat asai deka pambar. Utai dipeda nyau rapas. Seput nyau enda nemu agi enda tentu ulih sintak asai ke nyau deka datai ba ujung. Jangi ke dicekak nya tadi pan nguji deka ngusai ke kanchin nya tang meh enda ga ulih au tegut penepat nya ti. Bendar tudah tuai ke engku da au nyau kual-kual deka ngulih kediri tang lalu enda mega ulih lepas. Taja pia menyadi maya nya mega. Dia jari janggi ke dicekak nya tadi bekeranas ngeranau besagam ke utai ba sebelah tisi iya nya ke dia ngicha ke bisi utai kena iya malas ne. Au betukar-tukar deh kenu ku jari iya nya tadi menyadi lebuh ke nyagam ngena jari kiba jari kanan ga ngetan ke chekak jari siko nya. Pia mega jari kanan lebuh ke nyagam jari kiba ga ngenan ke chekak siko nya tadi. Pemuas ke baka nya, dia da jari kanan iya pan bisi tegama ke siti utai ti bepapung alus ti diselit ba tisi dinding langkau nya. Uhh tekala nya mega utai nya pan lalu dichabut iya ari tisi dinding sereta diasul ke janggi dah ujung papung nya tadi ngagai tunga tubuh buyu nyaru ke benung nyekak iya. Tak betul-betul ko kita tetutuk ke luak ati buyu nyaru nya menyadi. Puyu nyaru nya pen nyerauh ukai memain penyaris. Ngasai ke pemedis lebuh nyepi utai tajam ke ngerejang dada iya deh. Meda baka nya, iya nya tadi pen lalu ngeleka ke kanchin jari iya ke benung nyekak tudah janggi. Laban ke tutuk janggi nya betul ba abi iya, nya alai buyu nyaru nya tadi pen tak lalu parai tekala nya menyadi. Au janggi pen lalu ngejuk ke buyu nyaru nya. Au tubuh iya terempas lalu tegalik leka-leka ba gelega langkau umai nya. Rerangap dah kenu ku buyu nyaru nya tadi. Nyadi meluru dilah laban ke udah parai. Au enggau lungga ke agi chechukak lekat ba dada sepiak kiba iya. Au lungga dah nya tadi menyadi. Au janggi nya tadi pan lalu angkat ari iya ke gali. Au kasih tudah tuai nyau seseput ngenat kediri udah kelalu lelak sereta ikak. Pia mega ngenat udah bekau ke dichekak Buyu Nyaru nya berekung. Pengudah Buyu Nyaru nya ke parai ditumbuk Janggi ngena lungga ke diselit ba tisi dinding langkau umai nya dah. Dia Buyu Nyaru ke nyaru nyadi Janggi nya tadi menyadi pan ada bebali baru pulai nyadi iya ke bendar dah. Meda baka nya tudah Simba pan lalu beguai dah iya nya tadi belanda ngelawa laki iya Janggi ke baru ngangkat kediri bediri sereta merap siku nya enggau sesaba. Sayau. Pia ku iya. Au udah nya laki Jangi pan madah ngagai tudah Simba. Sayau, peda nuan pengenyai pendiau gamal antu buyu jelu siku tu ke nyaru nyadi aku. Ku tudah Jangi nunjukka gamal buyu nyaru ke udah parai ba dalam langkau umai nya. Au naka meh pengenyai gamal nyumbuh tunggal ke udah parai nya. Au nyumbuh tunggal nyadi buyu nyaru nya tadi nyadi. Peda ngeli enda temu tunga. Penyelum nyau ngelintung. Iya ga rabang. Pemesai tubuh iya menyadi amat aki nyumbuh tunggal rerana. Bulu iya dipeda ka jejarang pendiau laban kulit iya ke nyau mayuh kaka ne. Pala iya kenu ku rumbak sereta lalak. Tak belanjang ke daun kelindang ku kita. Rumput selap padi nya tadi digaga. Iya nyadi gagung. Sarung duku iya digaga ari kulit kayu. Enggau utai nyadi ke duku ilang iya digaga ari dan aping. Nyadi sirat ke debelit iya nya tadi ngena daun rajang. Tas ngapa utai aja meh dikena iya nyaru diri. Pengudah iya ke nyadi antu buyu, semua utai nya tadi kenu ku ulih bebali manah memagang menyadi lebuh dipeda mata. Au ari maya nya pan udah serampul petang semina api lampu kelasau aja nyadi ke penerang dalam langkau nya deh. Jangi pan lalu ngambi api lampu kelasau kenu ko ditulis Gerinang Jali tu ditu baka ni gaya lampu kelasau tu baka tu iya menyadi. Lampu kelasau digaga ngena kelasau ke udah ditutuk alus-alus. Udah kelasau ditutuk alus-alus, kelasau nya pen lalu digiling enggau daun biru rapit-rapit digaga ke nyadi sempun. Baka nya meh sekeda gaya lampu digaga orang kelia dikena lebuh maya malam hari. Au ngenang ke Gerinang Jali tu tadi ngelansa ke lampu kelasau. Utai ke udah temu aku sekeda ba senentang kelasau tu menyadi iya nya baka tu. Bisi sekeda orang ngumbai nya tambar mega. Kelasau tu iya nya tekang getah kayu menyadi. Enda ga aku tentu nemu penatai ai getah nya ke pansut ari pun kayu nya baka ni. Dipelaba aku nyangka pun kayu nya bisi rusi laban kudi kini tauka dan iya ke agi idup nya tingkal. Au ketegal ke udah kelalu lama ke meku ba atas tanah kelebih agi ba dalam kampung ne. Bisi sekeda nya tadi udah melamun laban tanah menyadi. Nya ke dikumbai orang kelasau. Pemesai tekan kelasau tu enda sebaka. Bisi iya nya mesai tunjuk, bisi mesai betis, bisi mesai pala, mesai beledi pan bisi. Nitihka penyampau ai getah ke dipansut siti-siti pun kayu nya dah. Pemesai tekan kelasau iya ke udah ditemu aku dah menyadi ba dalam kampung tu. Bisi mesai tong gas dapur kitai nya menyadi. Taja pan mesai nya tang meh enda tentu bangat berat ga ulih dibai aku pulai ke rumah ngenang ai ke bisi beguna. Ti kelasau nya udah ditutuk tetenyuh mayuh guna iya menyadi. Ukai semina au nyadi ke lampu sempun tang meh kena ngelalin ganu perau ke udah dilantak ba isi perau nya. Ulih menyadi. Laban aku kala meda niang aki agum kami deh. Nutuk kelasau nya tadi tetenyuh ka nyadi sepur ti chukup alus. Udah nya ditunyau iya ngena minyak diesel baka ke ngaga doh deh munyi ku kitai. Kira ke chukup pengeliat dia dah kelasau ke udah ditunyau nya tadi disempar ke iya ba antara gandung enggau isi perau kayuh nya dikena ngelalin iya. Ngambi enda pantis tama ai ne. Nakal menyadi mangai betaun baru jai. Pia mega sepur kelasau ke chukup alus udah ditutuk tenyuh nya ulih kena nipang getah rachun kayu rengas lebuh tubuh orang udah kena balut kayu rengas ne. Tu enti orang ke enda tau rengas nya menyadi. Au puruk kitai ba endur tubuh ba selampur kena balut rengas nya tadi. Ngasi menyadi chukup sidi dah. Enda lama alai gatal laban rengas nya ke berinsur surut baru. Kelasau mega kena sekeda orang ngelekat ke pun mata duku ba ulu iya. Pengudah ke ulu duku nya direjang belubang ngena pun mata duku nya tadi ke udah ditunu. Nyadi kerimpak seput kelasau nya tadi ditepuk dalam lubang ulu duku nya. Kira ke umbas iya penyampau ga menyadi. Nya alai pun duku nya tadi ditunu baru ngambika kelasau di dalam lubang nya belai baru laban pengangat. Lalu ditampun ke ba lubang ulu duku nya tadi. Au tegut menyadi lekat nah. Au baka nya sekeda lansa guna kelasau ke ditemu aku nya menyadi au. Minta ampun au nyau enggai enda ngelimpang ga ba ditu. Au leka ke kitai kelasau nya. Kitai ngenang tudah simba ke takut penapat meda gamal nyumuh tunggal ke ngenyai nya. Laban dalam langkau ke udah tampak endar deh kena bandang api kelasau ke ditungkun Janggi. Nya meh iya nya tadi bepegai ba jari laki Janggi enggau sesabak ngenang ke diri ti enda nemu diri bangat ditundi dikeduan buyu nyumbuh nya ke udah nyaru nyadi laki iya Janggi deh. Tudah laki janggi pen ngaum iya. Umbas nya nyabak sayau. Bah tu pegai nuan lampu kelasau tu. Pia ku janggi. Iya nyua ke lampu kelasau nya ngagai bini iya Simba. Aku mai bangkai buyu nyumbuh tunggal tu pansut ari dalam langkau umai tua. Pia ku janggi madah ke bini iya Simba. Iya kini nuan mai bangkai utai chai nya legi ga. Pia ku Simba nanya laki Janggi. Nuan mai kayu ba para dapur nyin? Dikena tuang ngidupka api. Tunu enggau utai ke jai tu. Pia ku Janggi. Au iya pan lalu ngambi duku ilang iya ke udah tepelanting ditendang buyu nyaru nya tadi neh. Au meh sayau, ku Simba lalu mansang deka ngambi kayu ba atas para. Lebuh Simba nya tadi bejengkau ke kayu ba atas para, dia iya tekenyit amai menyadi. Maya api lampu kelasau ke dibai iya tetenggau ngagai laluh lauk dah ke bedau tinggal dalam periuk ke ba atas tungku nya. Peda semua lauk nya tadi bebali baru ku kita nyadi kala ni nya ke nyadi nyelipan belut sempada pia mega ulat senuruk enggau mayuh agi ke bukai dah menyadi. Tang sengapa utai dibai Buyu Nyaru nya nyadi kelauk. Tepeda ke utai baka nya dia da sima pen berasai engkual mutah nyau kuak kuak ngenang diri mega udah makai lauk diempa iya nya tadi dah udah pulai baru nyadi asal utai ke nya ke bendar. Ne lapa anu sayau? Pia ko Janggi nanya enggau nyawa ke inggar ninga bini diri nyau kuak kuak mutah ba semak dapur. Pakai buyu nya mai aku makai utai sengapa. Pia ku Simba nyaut laki Janggi. Iya pan beguai ngulihka kayu rangkai ba atas para. Aram tua sayau nunu utai ke jai tu, pia ku Janggi sambil iya tadi ke nyabut lungga ke agi mengkang chechukak ba dada ke ngachuk ba tungkul ati nyumbuh tunggal nya sereta ngendik pala nyumbuh ke udah parai nya ngena tapak kaki dikena Mantup ka ti ti pedis pia ku iya nya tadi menyadi. Ukai semina nya nya menyadi disipak iya tutuk iya baru ngena lungga nya ari pala nyentuk ke kaki enggau jejaku. Sepi asai nuan dah tulah nyaru diri nyadi aku. Bangkai buyu nyaru nuan tu kenu ku janggi. Seninjik amat ga bisi lungga ke diselit ba tisi dinding tu. Bisi dikena aku numbuk buyu nyaru tu. Kering pan iya ari aku laban ke tulah nya ngasuh iya alah bulu ari aku. Ku Janggi betelai dalam ati sambil iya ke agi bepegai ke lungga nya tadi dah menyadi. Aaa nama dah Janggi pan ada ngirit bangkai nyumuh tunggal ke udah parai nya. Nyadi bini iya Simba mai api lampu kelasau enggau kayu rangkai ke seduai iya mansang ngagai emperan. Kena jauh ari langkau umai seduai iya dah. Udah datai ba endur ke deka nunu bangkai nyumbuh bemperan nya, Janggi pen lalu ngidupka api. Udah api nyadi, Janggi pen lalu nabak senabak dan kayu ke rangkai-rangkai memayuh dah. Ngambika api nya nyadi agi. Au iya meh api udah nyadi, peda kenu ko ada besenawah terang. Ba tengah emperan nya kena bandang api ke nyadi nya tadi dah. Nyau baka ke nunu tugung panduk ba umai dah menyadi kenu ku Janggi enggau bini iya Simba ba emperan nya. Au sebedau nabak ke bangkai nyumbuh tunggal nya ngagai api dia Janggi pan lalu nyintak duku ilang ke ditangkin iya ba punggung dikena mumpung rekung nyumbuh tunggal nya. Udah pala nyumbuh nya tadi dipumpung lalu ditabak ke iya ngagai api. Nyadi tubuh nyumbuh tunggal nya dilampang-lampang iya. Ni gaya iya pemesai ga menyadi sebedau nabak ke nya ngagai unggun api ke benung mau. Sima semina ngemataka laki janggi betunuka buyu nyumbuh ke nyaru nya dah menyadi. Au nyau besela kenu bangkai nyumbuh tunggal nya tadi ke ditunu laban api ke endang sigi mau nyadi enda lama lampang bangkai nyumbuh nya tadi. Ke abis retung ditunu api. Janggi pan mai bini iya pulai baru ngagai langkau mai seduai iya. Tu nyau limpang baru ka menyadi ngambika cherita tu serap agi didinga deh. Kitai bekenang ke pemali buyu ti ditulis Gerinang Jali tu ditu. Au enti maya hari udah silau lemai hari anang betinjau ngena cheremin ba mua pintu. Ngaika dipeda buyu ngamal kitai naka pemajik enggau penyigat. Anang kelalu laun muat gari. Enggai ke maya salah hari, Buyu bisi mansa gari nya lalu dikelai iya. Gari ke udah dikelai iya nya ngasuh iya senang begiga ke orang ke udah dikelai iya gari nya tadi. Au enti mandi anang bekunsi sabun enggau orang ke ditemu udah kala dikachau Buyu. Enggai ke Buyu ke selalu ngachau orang nya lekat ba kitai. Enggai ke kitai alai Buyu nya ke nyangkai. Anang nebah gerunung nyerumba silau remai hari. Ngai ke dikumbai buyu ngumbai iya. Laban gerunung suah dikena bala manang ngumbai buyu. Maya sida belian bebunuh ke buyu dah. Enti bisi meda semepat terebai tama dalam bilik, anang ngalau iya lalu bunuh terus. Laban semepat nya diasuh buyu ngiga bilik enggau kibung orang ke deka digayap sida iya dah. Kelebih sida indu meh tu. Enti semempat ke tama bilik nya terebai pansut baru, iya deka madah ke Buyu bagi bilik enggau kibung ke patut alai Buyu nya ngayap. Baka nya meh sekeda ari pemali Buyu bisi dikunsika kitai menyadi ti ditulis ke Rinang Jali tu. Tang semua utai tu bepanggai ba kitai siku-siku menyadi meratika iya sekali ke kitai nya tadi ngamat ke iya tauka enda. Semina kitai tu tadi sama-sama meh bejaga ukai ngajih rangkang ngachuk mata munyi ko leka sekeda lagu ukai mega nepang diri teterap ditampun tuga. Anang enda kitai besampi ngagai Petara ngambika pengidup kitai meruan likun belama. Pia kenu ko lansa pengarang tu ditu. Au pulai baru kitai ngenang janggi enggau bini iya ke udah datai ba langkau umai nya peda kenu ko langkau umai nyau temera. Udah bekau ke endur Changi enggau Buyu nyaru nya ke perinsa. Tarah Buyu nyaru nya nyau benanyau aja ba gelegar ngesuh ba ulang. Meda baka nya Jangi pen mai bini iya Simba pulai ke rumah panjai sida iya ba Lubok Bungkang nyadi malam nya. Pulai ke rumah panjai dulu tua malam tu sayau. Enti udah ngasuh manang belian melepa langkau umai tua tu baru tua bemalam baru, pia ku Jangi madah ke bini iya Simba. Au meh sayau. Aku minta ampun ngagai nuan au. Ku Simba sesiko nyabak ngenang utai ke udah enda disadang nyadi ba langkau umai nya dah. Eh anang guai berunding ke utai nya dulu. Aram beradu dulu tua bai utai ke patut aja. Pia ku Janggi. Au iya pen lalu nulung bini iya ngutun utai ke deka dibai seduai iya pulai ke rumah panjai malam nya. Enda ngenu aku nuan sayau. Diatu aku udah kamah laban udah dikereja ke buyu nyaru. Enti nuan enggai jadi enggau aku udah kamah tu tau disarak ke nuan meh aku tu sayau. Aku enda nyalah ke nuan. Aku udah salah laban udah pechaya ke buyu nyaru. Pia ku Sima bejaku agi sesirut nyabak. Sayau, utai ke udah nyadi enda ulih ditikal ke kitai pulai agi baru. Nadai aku nyalahka nuan deh. Aku nyalahka diri empu laban enda tejagaka nuan. Sayau, aku ke patut minta ampun ngagai nuan. Mina ku minta tua pulai baru baka selama. Utai ke udah nyadi. ti ambi tua nyadi ke ajar ngambika bisi ke tenggau enggau ke lalau orang ke dudi hari. Ku Janggi, iya pan lalu merap bini iya Simba, sinu amai ati iya meda gamal tudah bini diri. Au meh sayau laki aku ke bendar orang ke chukup manah ukai orang ke chukup nyelai. Udah tu ila aku enggai tinggal kediri agi belangkau umai enti nuan mindah aku sigi enggau. Pia ku Simba, iya merap laki iya janggi enggau ai mata bechampur enggau pengaga da menyadi. Au meh sayau, bah beradu jampat ke tua enggai ke hari nyu majak laun lagi alai tua mulai kediri ke rumah panjai. Pia ku Janggi, iya ngeleka ke berap iya sambil tuchum meda gamal bini iya Simba ke jelan iya pemajik nya. Au meh sayau, ku Simba nyaut sama bela ngeleka ke berap diri. Laban deka ngutun barang dibai seduai iya Janggi pulai. Janggi nya tadi pen lalu nundi bini Simba ngasuh siku nya beguai agi ka beradu. Nunda jaku buyu nyaru lebuh ke ngasuh Simba nya ke beguai bebela nya tadi. Ni enda nyau tedadang ga tudah Simba baik ke tekenyit. Nyau inggar nyawa tudah tuai nentu nanya baru laki iya Janggi nya tadi. Sapa nuan? Nama nuan nyebut utai munyi nya? Nama nuan Janggi? Pia da ku iya. Sapa ga agi aku enti ukai Janggi? Pia ku Janggi. Nama nuan nemu nyebut jaku baka munyi nya ga? Pia ku Simba nangi tudah ke laki nya buyu nyaru. Amat ga Janggi tu menyadi. Tak agi rindu beduan bini iya Simba. Ke agi benung nadai ati bekau ke udah nemu diayah ke dikeduan ke antu buyu nyaru. Laki nuan Janggi meh aku tu sayau. Kati aku enda nemu dah jaku ke munyi nya ga. Aku ke ari pagi tadi ke engkilun nuan ari tisi babas ujung bilik langkau meh tua tu ga. Pia ku Janggi madah ke bini. Nama meda aku tinduk ga ganjang nuan ka? Pia ku Simba ga nanya laki Janggi. Ukai enda meda agi sayau. Nya meh aku ngebap nuan ngena pua malu meda pendiau peninduk nuan ke udah nadai penyadi baka nya. Pia mega semua leka jaku nuan ke kuchau-kuchau sebana madah. Ke tu nya pan didinga aku magang mega, pia ku Jangi madah ke bini iya. Amat nyau asai sejeput ka tudah mua diri berasai malu. Ngenang ke laki Janggi madah ke diri bisi meda munggu ngasuh tuyu enggau tanah mali enggi iya. Nyau lelenga pia aja enda belalai. Nama nganu aku ke nuan sayau? Pia ku Simba. Nganu ah. Laban nuan enda nulung aku. Enti nasit aku nadai sigi udah parai aku laban buyu nyaru nya, pia ku Janggi sengaja nundi beduan tudah Sima. Minta ampun nama amat aku sayau, iya ga aku enda ngelala dah ni bagi nuan ke amat. Pia ku Sima sinu meda mua tudah baka ke nyalah diri empu ne menyadi. Eh nadai ngawa nya sayau, ku Janggi seduai pen besimpan ke utai ke patut dibai ba dalam uyut. Udah tembu ke beradu, seduai apen lalu mupuk betenggau ngena kayu rangkai ke udah diperekas lebuh ke niti jalai pendai mansang ngelawa perau seduai iya ke endang meruan ba pendai mandi dikena seduai iya mulai kediri ke rumah panjai. Datai ba pendai, seduai apen lalu nepan perau kayu nya tadi undur kili ngagai rumah panjai. Lalu laban janggi tu tadi enggai mai bini iya Simba nya ke bedarat menyadi maya ke pulai malam nya. Au bini Simba nya tadi ngeluan ke seduai iya. Tenaka ni penegal tulang seduai ke ngayuh ke perau ngilik ai malam nya. Au ngambi ke jampat agi datai ba rumah panjai sida iya ba Lubok Bungkang. Au sempama jaku kitai, taja pengering enda alah rekak jugam semunggu, tang enti sigi ke udah tulah, kitai tentu deka alah bulu. Enda ngira mensia, jelu tauka antu. Au nya meh jaku sempama. Dikena ngujungka cherita buyu nyaru tu menyadi ke dikarang Gerinang Jali tu. Nya alai abis meh cherita buyu nyaru tu menyadi minta ampun aku ngagai pengarang cherita buyu nyaru tu iya nya Gerinang Jali enti nyema bisi ngaga mayuh pengurang sekumbang aku ke betusi ke cherita tu. Au ngarapka kitai betemu baru ba cherita enggau ensera ke bukai nya alai. Mupuk dulu aku menyadi nya aja terima kasih. Bye bye.